Lakha 24 Deopani constituency angkang arlo ongdung PMAY-G ahemso kekimpi atum pen patang pipedet. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlopon Deopani Badhuram Terang arong along ningkan isi sose kekimpon PMAY-G ahemso nonpu anta patang piponpedet. Laso ajok rat atum birta chetai along an ning kangsamse alamthe pherangke athengno ningduk chepaklangpon rinti. Lapen birta kelongpon atengke Badhuram Terang arong along 40 sose ahem do pusi hadak arat pen birta longpon. Lapen laso ahem kekimpon along contractor atum amen keklangpon lake Siboram Rongpi lapen Bodon Teron pu henlo. Alanglitum kekimpon ahem nonpu ta tingki pipe lapen arpong kangrai anparta inghap kave haihuisi nonpu ta ingtonplenglo. Lapen ongdung ahemso arlo ke hen phurui kecho-e me adim ta dolo. Lapen ongdung ahem along ke kangram habit ason an keman ta dolo. Bonta kecheklemponji aphan nonpu ta alam chethanponpelang puta rat atum pen lamthe longpon. Lapen labangso birta keripdambom along hadak arong asar akehai Manob Terang ta methang arong along kemesenji aphan kamatha pen nangchehumridun nangchelangdun. Anparta alangli pen joksita bangso akam abangke ning ingsam un-e pusi ningjeponthiplo. Lapen anparta rong asar akehai Manob Terang pen kaningjeponthu atengke non kedobom asorkar atum kipu poriborton pu alamthe non abangke khali borton pinaklo puta alangli pen ningjepon. Lapen puthot alangli kaningjeponthu lake Deopani Badhuram Terang arong along ta ladak local MAC akehai Sorbon Kumar Telenga alangli sitame nangkahumri kevang pen kopi akesungsi rat atum kachingtangbom ma pu birta nangche-envek nangji. Lapen tovar kememe pen ajok lo kecharli a-osomar anparta kachelang an atum ta kasiksak thetan khangjanglo puta klardak pen ningjepon. Lapen jasemet non ketangte ahemso kedo an sita non chiklo ejon jonni angbong jongsi cheklem pen chepatangtedet pulote neli rong asar penta kaprek asai angdeng sitame dengponthu nangkokpo pusi birta chetai along pen contractor atum aphan klardak pen pachinipon. Tangte angton pen pini abirta langpon-ik sinang. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Kalanglo, dak itum Madhuram Terang arong 1952 aningkan dak establish bonsitame ladak government pen ilitum aphan thangnat akerap ave. Lake kadokave thekdam longlo, chethan lapte mekri jangring asonsi mandetpo. Lasi ladak abangke Madhuram Terang Forest Village pusi dak amen ta dolo. Si bonsitame penang an asorkar chelardet aphi sitame ladak abangke sorkar pen thangnat akerap ave. Non jongjong nanglitum vanglo je ladak hemso ketangte pu abirta longlo. Ahok lake tangte, hemso kekimlo, bonsitame completely patangte. Apoisa ta olai laplo, lapusi neli ta rong asor pen birta long. Apoisa ke-olai ahut abangke la contractor atum abangke ahem dam, bank along dunpo, haladak pen masi poisa ta endungdet lapusi birta kelong. Lapulo tangte BJP sorkar atum poriborton pu alamthe ke-enpon ke dak ke khali borton si mandetpo. Lasi non la contractor dak nelitum arong aphan chot le neli pudamdetlo, all Karbi Anglong angkang aphansi neli pudampo. Je lapuson ahemso tangte, nan mane hem latrine hem tangte, mane hem la tovar tangte, tangho lapu tangte pu development ahin keklem do-o ba ketangte do-o pulo tangte, lahai keklem atum aphan jongjong neli rong atum aphansi pupo, neli rong along keklem la hemso keklem atum abang kopilo, monit aphan mate methang jongjong arong aphan kangjinso aning ave ma? Lalo neli isi karjupon kangtung ke. Lapente ladak arong abangke kesung keboi ke 1952 pen non 2024 nangplengtanglo, 72 years plengranglo. Sitame ladak abangke hemso ta chetanglaplelang non anta. Latrine hem ta chetanglaplelang, kejun alang ta ave, tovar ke lake chipru kecho tovar si mandetlo non. Lapulo tangte dak lo kecharli osomar atum ta sungpiklo. Kedo ahem ave, hala api apo atum abang osomar aphan lo tang pacharlipo ma hem tong chikimpo. Jo, osomar jongsi dak pen kecharli avarsai ta sorkar atum pipon thekthe pote development pu alamthe ke-enpon ke dak ke thang kadevelop jang thek klangklelo. Lasi non dobom Deopani homosti MAC Doctor Thanghon la, MAC Sorbon Telenga, alangliphan ta neli kachiningridun kangtung ke lahenlo je, আপুনি আপোনাৰ গাঁৱত এবাৰ আহক, যে আপোনাৰ মানুহ, আপোনাৰ আণ্ডাৰ কাম কৰা কণ্ট্ৰেক্টৰবোৰে ইয়াত PMJAY ঘৰ যোনে কণ্ট্ৰেক্ট লৈছে, যাতে আপুনি গম পায় যে ইয়াত দিয়াটো দিছে, নিদিয়ে বুলি আমি নকওঁ, দিয়াটো দিছে, কিন্তু ইয়াত ঘৰ কমপ্লিট কিয় হোৱা নাই? এতিয়া বছৰে বছৰে হৈ গ'ল, ঘৰ কমপ্লিট হোৱা নাই। তাৰপিছত য'ত য'ত ঘৰ বনায়, তাৰ ঘৰৰ ভিতৰত এতিয়া জংঘল হৈ গ'ল। যে তেনেকুৱা অৱস্থা হ'লে আমাৰ গাঁৱত বিপ্লৱটো কেনেকা হ'ব? এইটো আমাৰ এটা প্ৰশ্ন। Lasi ladak a contractor abangke Sivaram Rongpi lapusi neli rong asor pen birta long. Alangliphan sitame neli kachiningri kangtung lalo, je alangli tame keklem chokchedet tahai po. De hot chokchedetlo pusi neli pudampo, neli rong asar pen chokchedetlo pupo. Emethang arong aphan jongsi pamesenji pute emethang arong amonit alongsi daito do. Rong agaonbura le daito do kali. Rong agaonbura anuvet thangta thekthelo. Neli nuvet neli thangta thekthe. Bonsitame labangso arong, Karbi arong ladak konat aso inut ta dak ave. Karbi arong chadi, Karbi Anglong kang pulote Karbi arong ke tanglap nangji pulo lahai ke. Ta Karbi arong dak idon ta Karbi pen akaprek idon ta dak ave. Tangte la-an det aphi ta kopi apotsi ladak hemso ta tangte tovar ta nanglele, latrine hem ta tangte kejun alang ta ave, kopi apotlo. Di, lasi la non charibom a sorkar atum sitame labangso adak akeduk kesung abangke munthira vangra asai abang nangrap tha. Karbi arong angse, Karbi hijan chijinso tha. Lapente kedamtang apor ahut ta nelitum social media ahin lapen itum media through di pen name, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta chiningrilo. Doctor Numal Momin non Bokajan MLA ladak neli hem si vanglo, vang pen Hima Maloni ang-om kenai ason thotsi tovar nang bonaipi pu. Chu kedamtang ahut ta neli ningjelo. Rong isi atum ta dak penang an chiningrilo. Bonsitame Hima Maloni ang-om ke chipru cho-etlo jo non ke. Hima Maloni ang-om kenai ason thotsi tovar nang bonaipi pu ke. Non Hima Maloni ang-om ke chipru cholap asonsi mandetlo. Lasi char klemji pulo tangte klem pamenot, rong asor thang nangpasiksak dunde, thangta nangpasungse. Majok aphan ta pasungse, sob aphan ta welcome lo. Kemesen akam pulote always welcome lo, klemnon. Sitame kechokche along pulote emethang amonit le chokche, pulote emethang amonit tame kolamthe si arju nangkok. Lasi Doctor Tuliram Ronghang si, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningrilo, nangli ladak charibom leaders atum abangke, neli dak arong abangke nangchechar chedet asonsi mandetlo. Athe dak arong keduk kesung abang nangchinedet ajoine si, ladak arong development lapen kelong nangji ason longledetlo lapen chingthur thekthedetlo. Lasi nangliphan nelitum Madhuram Terang arong, neli rong asar pen ning aklong pen chiningrilo. Batai isi nangli nanghumri tha sir. Nangli nanghumri ro, ladak kopisi keduk kesung ama neli methang mas nangliphan nangchethan dunji. 1952 establishment pen non an kopi pi development si kedo ma, kave ma, neli methang ma nangliphan nangchethan dunji. Lasi lamthe ta pading oilo, chorolo, lapente Karbi Anglong angkang along ke lason thot a situation abang kaprek adim abang thekdam longledet asonte pusi ta ningthi athe ningdukdet, Karbi hijan si kedo, monit si kedo apot. PMJAY ahem ta keduk kelak aphan padonang pusi bang sorkar atum ke kepilo apot keduk kelak atum pa-en nang, padonang. Bang hem rit do mo ave, ekdom sining longle checharlap ahem ta do, lasi jinso ra alanglitum aphan labangso ahem abang patangpi nangpo. Lapen non la ketangte ahem anta la chiklo jon jon ni angbong tangte pulote nelitum rong, neli rong asar ahin pen tame kaprek a step abang dengthu nangkokpo. Chokpo kadi.